Los sonidos de los animales taínos, parte 2. Asachiralu, la vaca. Asachiralu ma'a, la vaca dice. Asachiralu ma'a mu, la vaca dice mu. Aniru, la oveja. Aniru ma'a, la oveja dice. Aniru ma'a be, la oveja dice be. Coquí, el coquí. Coquí ma'a, el coquí dice. Coquí ma'a coquí, el coquí dice coquí. Puluku, el cerdo. Puluku ma'a, el cerdo dice. Puluku ma'a oink, el cerdo dice oink.